Hello, leitung bup a om Zomite i omna ciat ah i damkim tek hia? Kei Hawmsawn hi ngei. Tuni a i kikup khop ding ahih kei leh kong hawmsawn ding pen Delta Force, American te i galkap minthang mahmah, tu laitak a Facebook khawng ahi zong YouTube khawng a social media mun tuam khempeuh ah mun a la mahmah galkapte maw, force, special force, special cih sanga zong a special mahmah zaw lai. Tua Delta Force te ka theihna tangtan hong gen sawm ding in ah, no zong na theihnate uh kong gen khak lo om a leh comment ah kikum khawm ni maw. Hih Delta Force i cihte pen manlang cih tak a manlang hi in ah, a masa bang gen nuam i hiam cih leh amaute kisinnate gen ni in ah, a kisinna uh pen maimai vet lo cih ding hi mai. Tua tung kan i gen dan ding om tuan lo, bang hang hiam cih leh hih Delta Force a suak dingte pen galkap mawkmawk kingah lo. Tun en i theih pen Marine galkapte maw, ei theihna ciang ahi leh bel Marine te i cih zong pen special mahmah hi ve. A siam mahmah uh hi in ah, ahi hanga hih Marine te khawng mawk pian ziau thei lo hi in ah, training a piapia ahih kei leh ground khawng ah maw, front line galmai tai khawng a tam vei pipi a pai, bangci dia experience a lian mahmahte, experience bangci dia tam vei pian ei khin cihte khawng bek a pa thei uh hi in ah, tua cianga hih a kisinna training te uh a piakte uh pen haksat cih tak a haksa hi in, khat veivei cianga ni khat khat ihmu kha lo cih khawng bek tham lo a, an khawng zong maw tampi ne het lo. Galkap an i cih bel tam lo mah ci ni, Mizo ten sipai pual a cih dan a galkap an nek cih bel a tam lo hi mah in, ahi hanga amau a pen ni khat sung ihmu lo cih khawng bek tham lo a, an zong tampi ne kha lo lai. Amau galkap ngeina sanga ne lo zaw lai cih khawng hi in ah, tua khit takteh a kisinnate uh a haksa mahmah khat pen hih lungsim tawh kisai maw hi in ah, bangci dia tun galkap mawkmawk suah ding ci ni, a gen uh te maw, zong ei a normal ciangciangte bang pen baih vet lo ci uh ei ve. Ahi hanga hih normal te i an, a tung, a tung, a tung, a tung penpen a hi in, hih Delta Force i cih lian bang hi leh US gam ah a lian penpen le a sang penpen galkap, zong a siam penpen galkapte hi uh in ah, tuate i lungsim lam tawh kisai a sinnate uh bang hi leh bel a lungkiat theih mahmah nading a sin ngiat ci e maw, haksa a sak mahmah ding, a cih nading a thei nawn lo, teel ding om nawn lo, surrender ding maw cih nopna ah, hih Delta Force suahna ding pan a khawl ding maw cihte na dong a, a lungkiat mahmah nading uh a maw, a bawl hun uh zong om ci in ah, tua lote khawng hi leh bel thangah theih theih na dia kibawl hi a maw, ahi hang amau cianga a lungkiat theih mahmah nadinga kibawl uh ci ngiat in ah, lungsim lam hi leh taksa lam zong thupi ngiat ci ni, bek tham lo a hih Delta Force te pen bangzah taka nasia hiam cih leh training a man khit uh cianga mi lakah om theihna kisin uh in ah, tua om theihna lakah pen puan mawkmawk silh ding in ah, mi khempeuh in hi mai maw, mi khempeuh in a Delta Force galkap ahih lam thei lo ding. Mi khempeuh i cih cianga bang kua teng kihel liang hiam cih leh a innkuante kihel ding ci zawzen e. A innkuante lamdang maw, innkuanpih khat galkap a lut lam in thei kha lo ding cih pen thu lamdang ci ni. Tua pen a kitel zaw ding gen leng, tun innkuanpih khat pen galkap hi ding in ah, tua pen a galdo pen va kithei lo cih ciang pen zong pen na mahmah ding ve maw. Ahi hanga amau ciang ahi leh a galdo pen hi lo in ah, a galkap lut nangen maw, galkap suak ahih nangen pen innkuanpihte na dongin theihpih lo ding cih zah dong hi in ah, bek tham lo a mi khempeuh in zong thei kha lo ngiat ding ci hi mawk ahih cianga government sung amau kumpi nasem sung a ulian mahmah pawlkhat in zong a thei lo ding suak ve. Hi in ah bek tham lo a hih Delta Force te pen a special mahmah dan a bang hiam cih leh cycle ahi zong a set ding cih khawng maw, bus khawng, vanleng tawh kisai khawng pen tampi tak thei ngiat ding, bek tham lo a hawl thei ding cih khawng hi in ah, i technology lam tawh kisai pen siam cih taka siam uh. Tua ciang bang ei a zatui tawh kisai maw, medicine lam zong pen a kul a le amau pen bangci dia Kawlpau a khuaisei ci in ah, Mangpau in thei pak keng maw, tuate khawng bang ahi surgery khawng maw, amau i khut mah ngiat tawh a bawl thei uh ci nopna, technology lam ahi a, cidamna lam tawh kisai ahi zong a, kiselna khawng ahi zong maw, sep theih tampi tak hau uh, mawtaw hawl theih, van bawl theih cih khawng tampi tak nei uh in ah, special te special. Tua mah bangah zong dena i gen a secret mahmah, a thusim mahmah dan mah khat a, America na zong a sang pen thusim hi in ah, bek tham lo a bangci dia khasum zong a tam pen Delta Force te hi in ah, tua kawmkal ah Bang om lai hiam cih leh hih Delta Force i cihte pen phoih, a group a om uh hi na, a video khawng a kibawlte bel en tun movie khawng i et ciang a bang om hiam cih leh amau pen khat guak hi na, tua khat guak in a mi tampi khawng va that cih khawng om ahi ve. Ahi hang a taktak a bel tua dan na hi lo cih. Amau a group a na om uh in a, a group uh pen manlang mahmah, na pen gel tiuteu, gel tiuteu in a, a sep uh ciang a sem mengmeng, sem mengmeng ci in a. Khat pen om a, amau i siamna bek tawh kicing lo cih pen i tel dit kisam maw. Bang hang hiam cih leh hih Delta Force te in a, a nasep dingte uh pen bangci dia information kisam e maw, tadin thu kisam e maw. In tun Venezuela bang a sepna uh ahih leh CIA hi na, hih Delta Force te in na a sep ma vua a maitai pen CIA te hi hamtang ahi ve. Information detail lam tawh kisai a intelligence te na, na sem masa hamtang in a, kha nih kha thum sunga bang hih koi mun koi teng pai cih teng en cik sitset in a, a mawtaw tuanna, a mawtaw paina, koi tengah an ne lum cihte zun tha uang gel leng a cilsia cih nang en maw. Bangci dia checking ahih kei leh research ci ding maw. Zonna bawl sitset uh in a tua a man khit uh ciang bek a hih Delta Force te in na a sem thei pan hi na. Hih tu tung banga Delta Force te in a nasepna vua a kizom in gen pak leng, success lo maw, gualzo lo hi leh bang thu teng piang thei ding hiam cih leh Venezuela te na na taikhia man ding in a Delta Force te bang a nasep uh a gualzo lo hi leh pen Venezuela le American kikal pen hih sanga buaina khang zaw lai ding. Bek tham lo American te na group dang maw, galkap Delta Force na hi kei zong a Marine dangte pen a paisak beh kul ding tua a bangci dia a success lo Delta Force a kimante khawng a hut nading a, a paisak uh kul ding hi na, bangci dia amau zong maizum mahmah ding uh ci ni. Ahi hanga hih dan a a nasep ziauziau theihna uh pen bang hiam cih leh amau i siamna pen 50 cih ding hi mai maw. Amau i siamna, amau i thupitna, a galkap amau mahmah ngen a kisinna training nate uh pen 50% bang hi na, tua lo information pen 50 mah bang hi na. Hih tungtawn a bang pen kin thei hiam cih leh unity is strength maw, kipumkhatna in a thahatna hi in. CIA om kei leh Delta Force te in na pen sem thei tuan lo. Galkap bangzah taka siam hanga bang sem ding bang bawl ding cih thei kei leh a mawkna mah hi veve. Tua hi ciah CIA in a deihtaka thu kan in a information pia, tua khit takte Delta Force te in va sem uh hi na. Ahi bang lian a a sep ding uh thei ahi ciah tua pen sem tingteng, sem tingteng in a man ziau ci dan hi. Pawlkhatte bangin bel hih Delta Force te in a sep pen mun dang a zong om lai cin a gen uh te tua Iraq a Saddam Hussein bang pen Delta Force te mah i mat mah uh hi cin a zong man ding ci ni. Hih Delta Force i cihte pen mi mawkmawk ahi loh mah bang vua gal mawkmawk khawng a zong kizang lo ci ni. Gal tua gentehna Ukraine le Russia gal cih bangte khawng a kizang mawkmawk lo hi na, a kizatna pen tawm gen ding hi le hang in a, tua dan mah a American te in a misual a sakte uh maw, mi thupi mat ding a poimawh, thahlup ding poimawh a sak mahmahte uh bek a a zang uh hi na, tua Osama bin Laden te khawng zong tuate i thah hi na, tuate in a Osama bin Laden te khawng pen bangci dia Pakistan khawng ah va pai uh in va that ziau. Tua hi cih takah ahi hangah information om kei le kithat thei lo hi. Ni tawh kizom ah, knowledge dan a khat hong behlap leng bang om hiam cih leh, Osama bin Laden hun lai-a zong pen en i ngaihsutna ah American te pen va pai khiankhian in ah, helicopter tawh va leng khiankhian in Pakistan ah va lut mengmeng in tua Osama bin Laden pen va that ziau sa hi ve. Ahi hang hi lo in ah, a sungtawng takah bang om hiam cih leh, amau i kizopna mah na om veve maw, Pakistan le American te. A full bel hi lo in ah, ahi hangah information kipiakna ciang mah na om veve hi in ah, tua Venezuela ah zong bang om hiam cih leh, information a pia sim om ci ahi ve. Amau CIA lam pan a thukante na genna tua bangci dia thupiangte a gen kik uh ciang maw, mipi kiangah tua tengah bang gen hiam cih leh, spy suak ve maw, spy thukan sim om hi, thu hong puak sim om hi ci uh in ah, hih a deihna uh bel bang kian thei hiam cih leh, Venezuela te i kumpi sung galkap sungah pen kitelkhelhna om ding ci a deihna uh hong suak pah ci ni. Bang hang hiam cih leh tua dan a thukan sim ko, thu hong gen sim om hi a cih ciangah galkap khat le khat sungah kiatcikna om ding suak ve. Hi in ah, tua tawh kizom a gen to suak lai vet ni ci leng, Delta Force thu bel hi nawn kei in ah, bang kian thei hiam cih leh, bang hang a Venezuela i cih pen mipi tampi tak in ah maw, amau i bangci dia mipi phupbup phial in tua a kumpipa uh support lo a, Bang hang tua galkap lam in maw, hih a kumpipa support thei hiam? A ki-support lo, mipi bup in a support loh mi khat pen bang hanga ukna maw, bang cia thuneihna nei thei hiam cih en ding hi leng inah, hih tua Venezuela kumpipa pen na hai het lo inah, thu a neih cianga galkap lamte pen sum hauhna lam ahih kei leh sum tamna lamah mun pia hi ve. Bang lam khawng hiam cih leh tua economy lamte tua khit takte a diaka hih namgimtu i cih oil lamte khawngah mun a piak ciangah tua galkapte in nuamsa e maw, amau a dinga sum tam hauhna zong om ahih ciangah lawmten pen a kumpipa ding vua deih hi pah ang suak ci ni. Tua hi kei leh pen mipite in zong deih kei henla galkapte in deih kei leh a man hi ta e maw. Ahi hanga galkapte inah support leh mipite in a deih loh hang amah pen a lulu a ama guaka kumpi suak thei lel. Tua hi cianga lawmpa na hai lo inah a nuai-a a khutzatte pen a sum tamtamna a piak cianga a koih dimdem cianga lawmpa pen mun khawng, mun hoih khawng na ngah thei ci ni. Hinah hih galkap lam tawh kisai pen tawm gen vet lai le hang inah tam gen lua bel ci kei ni maw. Bang hanga galkap a tungsiah lamte maw, ahih kei leh a thunei penpen gentehna Min Aung Hlaing te bang pen a kiat ding uh haksa hiam cih leh, galkap limlim hih dictator maw, thuneihna lam a late pen i et cianga a kiat ding uh cianga bang lam pana kipaih hiam cih leh tua US tenah tua banga va mankhia cih bangte tawh na hi masa lo inah, i galkap zalian teng khempeuh pen maw, kipumkhat lo ding tua pen thupi ahi ve. Tun tua zalian teng khempeuh i nuai a tap, a khut nuai mite uh pen tawh bangmah suak zo nai lo. Ahi hanga a zalian teng khempeuh inah bangci dia gentehna tua kumpipa bang uh i a piak munte na deih lo dingin tua bang tua bangte kulsa kei ung deih kei ung khawng na ci hileh amah pen bangmah suak lo ding ahi ve. I cinopna galkap tua banga dictator te a kiat theih nadinga pen a zalian khempeuh tungah tampi kinga pen hi cih pen i tel ding kisam maw. Hinah hih Delta Force lam tawm pai kik ni maw. Delta Force te bel tuam cih taka tuam hinah numei nangen pen dotna kidotna bang khat ah hih Delta Force ah numei a kizang thei diam, ahih kei leh numei pen a kihel thei diam cinah a dawnna ah absolutely not ci ngiat ahi ve. Kihel thei ngiat lo ding hi ci, bang hang hiam cih leh thuak zo lo ngiat ding, lungsim lam hi ta leh pumpi lam hatna ahi zong maw, thuak zo ngiat lo ding. Hin a kisinna uh bang gen kik leng, khatin a genna ah ko pen nai 3 nai 4 bek hi lo, nai tampi tak a tai, tai ci tak a tai hin ka tai uh cianga van pen pawng 200 pawng 300 thum ci-in, zong a hi lian diam thei lo ci ni, ahi hanga van bel a gik hiam tang di ci ni. Bek tham lo a, kilometer 20 30 bang pen ka lawmte khawng uh pua kipai kha hi ci, ahi hang hihte pawl pen bangci dia zong uphuai lel lo, uphuai lel lo tawh kibang dekdek le kilawm. Ahi hanga tua bangza siam ahih nading khat uh pen tua bangma zong training a piak uh kisam veve ci ni. Ina hih Delta Force te i cih pen mi khempeuh i ummawhna sang siam cih taka siam zaw tham ci ni. A lamdang mahmah khat pen US tenah hih Delta Force a zat ding khawng uh pen gen het lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh secret, thusim ahihna tua kilang hi pah maw. Nidanga tuma lai-a a lak ma vua pen US galkapte, Marine te pen 15,000 kim bang Venezuela te gamkim tuipi khempeuh ah om uh ahi ve. En i ngaihsutna tua Marine te zang in teh ci-a i ngaihsut in, ahi hanga lawmten Marine te na zang hiau lo inah Delta Force pen a mana zang uh. Cinopna a Marine te bel vanlam pana kap uh ciang zong zang kha mah in teh maw. Ahi hanga Delta Force taktakte pen a inn sungah pai kheukheu a, a lupna a man liana va zang mawk uh ahi ve. Tua pen Delta Force te na siatna, American te na siatna hi na. Hih tawh a kim mat a thu khat gen to leng, Donald Trump i cih pen a na maimai lo hi na. Kote cih dan le a langte ahi lo bek ci ni. Donald Trump in a sepnopte sem ziahziah lel hi na. Tun zong Cambodia, sorry, Colombia te khong zong na kidawm un ci na. Colombia lam pan hi le bel a tom a gen leng, American in a gal tawh hong vik som leh ko zong a man hi ung, kido ding hi cih gen in bek tham lo a, Donald Trump in a Colombia bek lo, Cuba zong amah le amah in kilel ding hi ci na. American in bel kum, sorry, Donald Trump in bel kumpi a sep nak le a deih lohte bel a nawt khia ziahziah hi lel cih bel kilang ci ni. Tu laitak bang pen Donald Trump i cih bangbang a nial ngam om lo. Bang hiam cih leh Marco Rubio i cihte khong zong in a Donald Trump lam pang mahmah ci ni, ama cih bangbang he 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 a ci uh hi na. Hih Donald Trump in bel leitung a hoih lamah hong paipih le bel leitung hoih ding ci ni. Ahi hang bang lo khat lamet lohpi khong suahkhak ding bel lungpatak hi ci ni. Tua i gen kik gen kik le hangin ah Delta Force i cihte pen thusim mahmah American galkap khempeuh lakah a thusim penpen hi in ah, khasum zong a sang pen. Siluang man maw, lamet lohpi a sihna khong tuak le uh zong siluang man tam cih takah a tam pen hi in ah, a innkuanpihte nangawnin galkap ahih lam a thei lo liang, bek tham lo a galdo cih khong zong a theihpih loh liang Delta Force te hi in ah, American te i galkap hoih penpente hi cih a gen hi a ngei maw. Tha na ngah le like, comment khong hong piaksak o maw. Tua le khat nong et lai ve le khan cawng ia promote na ci dih maw, hype na khat hong nei ning in ah, laibu tu laitak ka gelh pen a man ding hi ta in ah, sum le pai tawh kihel nuam khong na om uh leh zong hong welcome mahmah ing maw. A laibu bawlkhiat nading pen sum le pai mah kisam teitei ahi teh Zomite tungah hong ngen ing. Bek tham lo thungetna khong tawh zong hong panpih thei hi teh ci-in ah ka lunggulhna hong pulak ing ei maw. I omna ciat ah Zomite Topa in hong pia hen o maw. Lungdam ei.